Конституцие кӗртекен улшӑнусем халӑх пурнӑҫне те, патшалӑх тытӑмне те пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем кун пирки хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Конституцине кӗртекен улшӑнусем ҫинчен питӗ нумай калаҫаҫҫӗ. Ман ӗнтӗ ытларах ҫемье ҫинчен калас килет. Конституцийӗнче ҫемьене пулӑшасси пирки, ачасене тӗрӗс воспитани парасси пирки калаҫҫӗ. Вӗсен ҫемьере ӳсмелли ҫинчен те нумай сӑмахлаҫҫӗ паянхи кун. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ачасене пирӗн ҫӗршывра тӗрлӗ условисем вӗренме туса парасси ҫинчен калаҫҫӗ. Эпӗ Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене пурне те суйлав участокне килсе Конституцине кӗртекен улшӑнусене пӑхса тухса хӑйсен кӑмӑлӗсене кӑтартса пама ыйтатӑп.